Batuk merupakan salah satu cara tubuh untuk membersihkan partikel asing, kotoran, lendir atau mikroba dari paru-paru dan saluran pernafasan bagian atas. Secara garis besar, ada dua jenis batuk yang sering dialami manusia, yaitu jenis batuk berdahak dan jenis batuk tidak berdahak, batuk kering. Nah, pada kali ini kita akan membahas tentang batuk berdahak dan penyebab batuk berdahak yang sering kita alami. Batuk berdahak adalah batuk yang disertai dahak. Batuk ini terjadi ketika paru-paru Anda mengalami infeksi sehingga menghasilkan dahak lebih dari kadar normal. Adapun penyebab batuk berdahak yang selama ini sering kita alami adalah sebagai berikut. 1. Kurang minum air. Penyebab batuk berdahak yang pertama adalah kurang minum air. Dengan banyak meminum air maka dahak akan cepat encer dan mudah untuk dikeluarkan. 2. Stres. Ketika kita mengalami stres atau beban pikiran terlalu berat maka sistem kekebalan tubuh kita pun akan menurun. Pada kondisi tersebut batuk yang dialami sulit untuk sembuh. 3. Suhu udara sekitar. Suhu udara di sekitar juga dapat menjadi penyebab batuk berdahak. Pada musim dingin, suhu udara yang cenderung kering dan lembab dapat menyebabkan respon tubuh Anda memproduksi lendir berlebih. Udara lembab sangat mudah membuat penderita asma kambuh, meningkatkan kemungkinan peluang tumbuhnya jamur dan penyebab alergi yang lain. 4. Infeksi bakteri atau virus saluran nafas menjadi lebih sensitif dengan bakteri dan virus saat kita mengalami flu, dan setelah flu dan pilek reda, saluran pernafasan masih dalam keadaan iritasi, sehingga mudah sekali untuk bakteri dan virus menyelinap masuk ke dalam tubuh dan memperparah infeksi ketika sedang batuk. 5. Batuk rejan. Batuk rejan adalah batuk yang sering dialami oleh anak-anak. Batuk ini dapat membuat saluran pernafasan tersumbat dan salah satu gejalanya adalah batuk yang berlangsung lama disertai dengan dahak. 6. Karena TBC. TBC atau tuberkulosis adalah infeksi bakteri Mycobacterium tuberculosis yang menyerang dan merusak jaringan tubuh manusia. Bakteri tersebut dapat ditularkan melalui saluran udara. 7. Asap rokok. Seperti yang kita ketahui, bahwa asap rokok sangat tidak baik bagi kesehatan tubuh, karena di dalam rokok terdapat banyak senyawa berbahaya yang dapat menyebabkan masalah kesehatan seperti penyakit paru-paru, gangguan pada janin, serta batuk berdahak. 8. Makanan yang tertentu. Makanan yang rasanya asin, makanan yang mengandung gula rafinasi, coklat, kedelai, protein, serta makanan yang mengandung ragi dapat meningkatkan produksi lendir atau dahak. 9. Karena kanker paru-paru. Kanker paru-paru adalah kanker yang menyerang paru-paru. Kanker tersebut terjadi oleh munculnya sel abnormal pada paru-paru dan bisa menghambat fungsinya. 10. Disebabkan karena ISPA. ISPA adalah infeksi yang mengganggu proses pernafasan seseorang. Infeksi ini umumnya disebabkan oleh virus yang menyerang hidung, trachea, pipa pernafasan, dan paru-paru. 11. Karena croup atau laringotracheobronchitis adalah infeksi pernafasan terutama terjadi pada anak-anak. Penyakit ini membuat laring, kotak suara, dan batang tenggorokan sebagai saluran pernafasan ke paru-paru mengalami iritasi dan bengkak dan menyebabkan batuk parah. 12. Karena pilek atau flu. Seringkali gangguan flu berupa hidung beringus dan bersin akan sembuh dengan sendirinya dalam waktu beberapa hari, tetapi batuk berdahak mungkin masih tetap ada karena efek dari infeksi virus telah menyumbat saluran nafas hingga menjadi bengkak dan sensitif. 13. Sakit flek. Sakit flek merupakan gejala TBC pada anak. Anda harus mewaspadai jika anak Anda sering terkena pilek dan batuk dalam waktu yang lama. 14.
Sinusitis kronis adalah peradangan yang terjadi pada sinus, yakni rongga udara di sekitar wajah, tepatnya di balik tulang wajah yang terhubung dengan hidung. Jika sinus mengalami peradangan maka dapat menyebabkan lapisan mukosanya menebal atau membengkak sehingga menghasilkan banyak lendir. 15. Bronkiektasis. Bronkiektasis adalah suatu perusakan dan pelebaran, dilatasi, abnormal dari saluran pernafasan yang besar. 16. Bronkiolitis. Bronkiolitis adalah infeksi saluran respiratorik bawah yang disebabkan virus, yang biasanya lebih berat pada bayi muda. Terjadi epidemik setiap tahun dan ditandai dengan obstruksi saluran pernafasan dan wheezing. 17. Cystic fibrosis. Cystic fibrosis adalah penyakit genetika yang menyebabkan lendir-lendir di dalam tubuh menjadi kental dan lengket, sehingga menyumbat saluran-saluran di dalam tubuh. 18. Respiratory syncytial virus, RSV. Respiratory syncytial virus adalah virus yang menyebabkan infeksi paru-paru dan saluran pernafasan. 19. Emfisema. Emfisema adalah kondisi di mana kantung udara di paru-paru secara bertahap hancur, membuat nafas lebih pendek. Emfisema adalah salah satu dari beberapa penyakit yang secara kolektif dikenal sebagai penyakit paru obstruktif kronis, PPOK. 20. Asap kimia. Asap kimia atau asap dari pengolahan limbah pabrik mempunyai sifat mengiritasi saluran nafas yang dilewatinya. Jika iritasi masih berlanjut menjadi semacam radang, secara otomatis saluran nafas akan menghasilkan lendir-lendir atau dahak sebagai mekanisme pertahanan. 21. Penyakit jantung. Terkadang jantung tidak mampu memompa darah bersama oksigen ke seluruh tubuh, terutama di bagian paru-paru, sedangkan paru-paru membutuhkan oksigen untuk bisa menjalankan fungsinya dengan baik. Jika paru-paru tidak bisa menjalankan fungsinya dengan baik, maka akan terjadi penumpukan lendir di bagian paru-paru dan menyebabkan batuk berdahak. 22. Debu atau asap. Debu yang masuk ke saluran pernafasan akan memicu batuk berdahak, apalagi pada seseorang yang mempunyai alergi terhadap debu. 23. Terlalu banyak memakai inhaler. Terlalu sering menggunakan inhaler dapat membuat flu yang diderita makin bertambah parah. Penggunaan inhaler secara berlebihan akan membuat membran saluran nafas bengkak hingga membuat flu dan batuk makin parah. 24. Sleep apnea. Sleep apnea adalah gangguan tidur serius di mana pernafasan sering berhenti selama tidur. Akibatnya organ tidur terutama otak mungkin tidak mendapat oksigen yang cukup serta kualitas menjadi buruk. 25. Tingginya asam lambung. Tingginya asam lambung dapat memicu terjadinya refluks asam, yaitu naiknya asam lambung menuju ke kerongkongan dan merangsang timbulnya batuk berdahak. 26. Alergi. Alergi dingin bisa menyebabkan seseorang menjadi penyebab flu dan juga batuk, terutama pada pagi dan malam hari, itu karena cuaca di pagi dan malam hari sangat dingin, sehingga dapat menyebabkan flu dan juga batuk. 27. Pneumonia. Pneumonia adalah peradangan yang terjadi di salah satu paru-paru atau dua-duanya. Orang yang mengalami pneumonia akan mengalami batuk berdahak dan juga sesak nafas. Itu karena saluran pernafasan yang ada dalam paru-paru yang seharusnya terisi dengan udara justru terisi dengan cairan yang justru akan membuat sesak nafas dan juga batuk berdahak. 28. Infeksi paru-paru. Infeksi paru-paru diakibatkan oleh virus dan bakteri yang masuk ke dalam paru dan menginfeksinya, sehingga paru-paru tidak bisa bekerja secara maksimal. Infeksi tersebut akan menyebabkan paru-paru dipenuhi lendir, dan lendir itu akan dikeluarkan ketika kita batuk.
29. Asma adalah jenis penyakit jangka panjang atau kronis pada saluran pernafasan yang ditandai dengan peradangan dan penyempitan saluran nafas yang menimbulkan sesak atau sulit bernafas. Selain itu, penderita asma juga bisa mengalami gejala lain seperti nyeri dada dan batuk.